80 шықәса инареиҳаны иҵуеит Аҟәатәи агәамкаԥсарҭа аҭыԥ аус ауеижьҭеи, убри аахыс иара аҳәаақәа рыҽдырҭбаауеит. Ааигәа-сигәа инхо ргәабзиара ашәарҭа иҭанаргыларатә аҟынӡа аҭагылазаашьа неихьеит. Убри азы иахьа дара ҩаԥхьа еизеит иҟоу апроблема ӡбашьак ҳзаҭозар ҳәа. Ҳаиҳабацәа ҳшәыкәыхшоуп. Абра аполитика захьӡу акы ыҟаӡам, ҳара акгьы ҳҭахӡам. Акреслогьы, аҟәардәгьы ҳҭахым, аҭыԥгьы ҳҭахӡам, ҳара иаҳҭаху аҳауа хьшәашәоуп. Ҳауа цқьа. Агәамкаԥсарҭа аҟны уи аус адзуло анаплакы аргылара ахарџь маҷымкәа иагоит, насгьы уи азы агәаҳәара змоу ҳәа аӡәгьы дыҟам макьана. Ақалақь ахадара рымч ақәхом ари азҵаара аӡбара. Иашоуп, иигатәуп иара. Аха еиҭах исҳәоит, аекономика ҟамҵашьа ыҟамкәа уи ҟаҵашьа амаӡам. Ӡбашьа здыруа аӡә дыҟазар, иӡбааит, сара сидгылаҩуп. Агәамкаԥсарҭа азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы аиҳабыра рҟны иаԥҵан акомиссиа, Алашарбага аҳаблаҿы инхо ауааԥсыра алархәны, дара Гәылрыԥшь араион аҟны ирыԥшааит агәам ахькарԥсаша аҭыԥ, аха уи адгьыл ас ахархәаразы араионтә еизара адепутатцәа ақәшаҳаҭхароуп. Убри анаҩсгьы агәам уахь изларго автомашьынақәа аахәатәуп, иҳасабтәуп ирҭарҭәо абылтәы ахәԥсагьы. Абасала, агәамкаԥсарҭа азҵаара мышки мызки рыла аӡбара уадаҩуп. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба иҳәеит, азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы аусура ишаҿу, аха уи аамҭа шаҭаху. Мызкала уи аӡәгьы изыҳасабӡом ҳәа еибаҳамҳәаӡеи? Мызкала изӡбо абра дысзаажәг, уи аамҭа хәыҷык аҭахуп, аҭыԥқәа ҳԥшааит, убри араионгьы уаагьы ауаа нхоит. Убарҭ ауаагьы ҳрыҳәароуп уахь анеира азыҳәан. Агәамкаԥсарҭа азҵаара аӡбара убасгьы ахаҵгылоит Жәлар Реизара адепутатцәа. Уажә мызкала, ҩымзала иҳаӡбоит ҳҳәаргьы, саргьы убри азин сымаӡам, избан акәзар, иҭҵааны убри садҵаалахьеит, иара сизбирательцәоуп игылоу зегьы, знык, ҩынтә, хынтә, ари аныҳәақәа анҳамаз, ижәдыруеит, убысҟангьы аҳәара срыҳәеит, асасцәа рҟынгьы иԥхашьароуп убри азҵаара абас иақәҳаргылар, аха зысҳәо ахәыҷқәа ыҟоуп, аду дыҟоуп, ашкол ыҟоуп, агьуп, аӡбашьагьы аҭыԥ иақәҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Алашарбага аҳаблаҿы инхо ирҳәеит, агәамкаԥсарҭа азҵаара аҭыԥ ианықәҵамха, уахь агәам назго автомашьынақәа рынамышьҭра гәҭакыс ишрымоу, аха уи аҩыза ахымҩаԥгашьагьы апроблема зыӡбаӡом. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.